Kāore te ua i paku whakararu i ngā kura tuatahi i te ata nei i ngā whakataetae kapa haka o te motu. Kei Whangarei tēnei hui nui i tēnei wiki. Kāore te ua i whakararu i te kapa o te Kura Takawaenga o Kaikohe. Arā te kapa tuatahi o te rā nei. Tino ātaahua hoki te rōpū nei o Te Herenga o Te Aroha, nō reira, tēnā koutou katoa mō ō tautoko ki a mātou katoa. Huri atu ki ēnei mātanga poi nō Ngāruawāhia, arā te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson, he toa nō mua. Rērere ake nei ngā whakaaro i roto i tōku hinengaro, kia pai te tū, kia hinga rānei, ahakoa te aha, i tū toa mātou, tū rangatira tātou. Kātahi ko te kura o Pukekohe ki te raki e kaha nei kia eke rātou ki te taumata. Fantastic because this is my first time coming to nationals so yeah. Hoki mai anō ki te rohe o Te Tai Tokerau ki ngā uri o Muriwhenua, arā Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangi Āniwaniwa. Miharo, ai. Tino poupou te kao toku korokoro ba engari he tino miharo. Ahakoa te tamariki, anō nei he pakeke. Kua rewa anō te pou mai nanahi nei, ā, kotahi anō te rā e toe ana, kia kite ko wai te toa o te motu. Rāpaera Tāwhai, Te Kare.